Tipra Motha tei IPFT bai organize khaijak o luku kutum pandao joto phai manjak phainai rokno ang jotono hamjakmung tei chibai yapharwi ani kisa kok norokno sanai, ang bisi jora naglak. Tai chini o pandani achukphang okra chini Sir Bidhan Debbarma, chini oro phai manjakha chini ex MLA tai Tipra Mothani chini Sir Animesh Debbarma, chini Sir Anthony Debbarma, tai IPFT bodolni chini ex, chini MLA Simnani chini Sir Biswaketu, chini siklani energetic leader chini Shukla Charan Noatia, tai IPFT Central Committee ni Office Secretary chini Buddha Debbarma. Ang bisi jora naya, ani ulo chini sir teibo nokno khwnathok kok sanai tongkho, tei jora bo kisa. Bubagrani chaitomung bai tabuk je sara Tripura joto thansa wng tonglaimani, joto lukurok, joto sikla, joto borok je thansa wngmani tabuk o Bubagrani thansa ni chobao tabuk chini IPFT party bo phai logi rwphaikha o swkangni sarigo. Omni logi IPFT Tipraha, TSP tei bwskangni salo tei koyekta bodol bo logi rwphainai. Tabuk jehetu chwng joto thansa wngbaikha political party ni, tabuk chwng tei kwchak kuphur khlainani jora liya. Joto political party rok 90% thansa wng tongbaikha. Omono chini je manthai sokthai bwskangni salo chwng tei bisi jora naglak chini o je issue rokno chwng mannani. Bubagrani je Greater Tipraland, omoni bepar ang kisa sanai je chini Tiprasa lukurok je parao non-ADC area o tongmani, jemon omni London Nagar, Bolmalipur, London Nagar, tai non-ADC area jemon Bilonia, tai Kanchanpur town rogo, omo joto je area, mane songkhepe je ADC area ni bisingo khopjakya, o area rokno nawino Bubagrani o Greater Tipraland ni santai. Tabuk jemon chini Tiprasa tongmani jaga Bangladesh ni Khagrasuri o tongo, chini Assam o bo tongo, Hailakandi, Patharkandi o, omorokno twibo chini o Greater Tipraland ni sanmung. Hwnkhe omono tabuk jehetu joto bodol thansa wngwi tongo, aste aste, swkangbo IPFT party hai thansa wngkha, chini je demand rok, bwskangni je chini manthai sokthai, tei bisi jora naglak mannani. Omono chwng bwskango joto chini bubagrano logi ma rwlainai, bini je thansa ni chobao teibo chwng bono logi rwui bono phan kwrak khe ma tisanai. Omono chwng, ang nije nijeno onek lucky hai ma tongo, karon bubagrani bodol tei bubagrani bini mothani wngwi bini je thansa ni chobao ang bo kaisa soinik hisabe nije nijeno bini bagwi samung, chini je borok dophani bagwi samung khaima tongo bagwi nije nijeno ang bahut lucky hai ma tongo. Tai emdike kok sana sujuk mamani samung khainani, ani borokni bagwi samung khainarok o boyos kisao ang jora mamani nije nijeno onek lucky hai ma tongo. O alada bodol khaikhe ang 48, 50 boyoso thangwi se sujuk rwkhamu samung khainani, emdike speech rwnani. Omo ekmatro bubagrani organization wngwi ang tei sujuk wngkha sikla wngwi emdike bason rwnani samung khainani borokni bagwi. Omono ang bubagrano belai hambai ma rwo, chini bubagrano bini je chaitomung siklarokno tisanani, je chini borokni bagwi samung khainani, development bagwi samung khainani, omono bubagrani chai, tei bini thansani chobao ang bono logi rwi tongo. Tai ang bisi kok saliya, tei kaisa chwng omo jibono ta pokdi o kokrok ang koyekta kok sanai, jemon chini 2012 o Robi Liton bwtharjakmani, tabuk poito chwng kok ya khe samnai, omoni tabuk justice maya ko chwng, omoni ulo aphuru Ujjayanta Palace ni bumung change khaina naimani rok, omoni pore swkango bisi bwtharjakmani tei rape to chini borok chini Tiprajwk khaijakmani omorok kwbangma chwng chini o ha-o chwng nijini ha-o no justice maya. Omono chwng omoni katina bagwi chwng Greater Tipraland nango bwskangni salo, omono chwng bubagrano logi ma rwnai. O kok kisa kok saino ang ani songkhipto basono orono pairikha, tai bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, IPFT ayuk lokthung.